Sal kore oino Tiprasa amchaini lukurokni jwngjalno beraiwi nai tongo borom gwnang MLA Ranjit Debbarma. Tini haino hai bini chaitamung bai Podobil Adipolo bai khopjak Baijal Don Bosco rungno ganani simi Moglam amchaini thangnani lama kotor khai swnamjakmani. Phiyaba kaham khe de swnam hwnwi thangwi beraiwi naikha borom gwnang MLA Sir Ranjit Debbarma. Salbrumno Tiprasarokni manthai soktaini bagwi bo assembly o khorang tisawi tongo. Tiprasarokni hamkraini bagwi. Tini chini Ramchandra Ghatni Don Bosco School bai chini Paglabari je lama thangmani lama, Moglam lama, obo tabuk highway, state highway khlaijagwi tongo. O samung chengkha, o samung chengjakmano tabuk bwtwi khaiwi khlaijagwi tongo, tini nailaina phailaimani chini o jaga. Hwnkhe lama watwi thangmani logi je agency borok oro phaikha, borok tangna suru khlaikha. Sal kolokma, bisi kolokma wngkha. Abo sawi lab kwrwi. Sorkar phaikha, sorkar thangkha. Lukurokni dabi tongmani o lama swlamwi rwnani bagwi. Tamoni hinkhe bongni bwsa bwtwino Don Bosco school o twi porinani belai khe jwngjal. Chini borom gwnang Rupo bai, chini social worker Sumon bai song, chini Omordeep babu song saka. School thangdorok phano omoni swkang repairing khai rwnani bagwi o lamano chwng repairing khai rwkha. School o jate phai mano mote. Tabuk khe belai khe tongthok kha, mo je state highway wngkha, lama kotor wngkha. Tabuk chini lukurok gari khungnwi khungtham school ni bus rok tabuk thanani bagwi belai khe subida mani. Amchaini lukurok bo hamjakha o lamano mwswk kuar kotor khe tangwi rimani bagwi. Chwng kha khlaio, chini Ramchandra Ghatni tei kwbangma amchaio itimodhye no kam suru khaikha state highway ni kwbangma wngkha. Tei kaisa miya engineer bo salai ang saimankha, chini Somoto Poddobil hoite Pohormura 7 koti takani koyekdin bisingo no tender wngnai, abo bo lama wngkhanai. Ani Bidhan Sabha kendro kisa ongsa khlai, kisa khoi ongsa khlaio. Khe omtwi khaino Ramchandra Ghatni kwbangma lama jeta 80 90 bosor, 100 bosor rok khlaijakya, o lama tini state highway rok khlaijagwi tongo. Agami dino teibo khlaijaknai. Chwng kha khlaio, chwng thansa tongwi Bubagrani twiphang bai choba khlai tongkhai, dopha hani kokno uansugwi choba khlai tongkha khai, bwskango development bo wngnai, chini dophani manthaibo chwng segwi tubumannai. Hwnkhe aboni bagwino je tini chwng belai khe tongthogo, tamni hinkha khai oro je chini Don Bosco School lama, je kamini yango Paglabari, tar Moglam kamini bororok bini bwsa bwtwirokno tubui oro porinani belai khe lama kaham tei sep manani hwnwi kha khlaio. Omtwi khaino lukurokni chubachu naharwi bwskangni salo chwng teibo kotor kotor lama je khalaijakya, o lamarokno khai rinai. Sunarai kami lama agio it bojakya, abo boi rikha, tini thangwi nukha. Sunarai kamini je lama, omo bo twi sungnai hwnwi ang proposal rikha, hoito budget sokpaikha khai abo twi sung thangani hwnwi ang kha khlai.